Joj, jebem ti maj. A da li si ti normalan? Ne možeš me pitat koliko puta se kupam u nedelji i otkud se ja kupam, jebe. Pička mu matri. Stvarno ja moram o ovome da pričam na javnom profilu. Ne volim se kupat, ne volim. Ne volim prat zube, ne volim da perem. Ja imam lijepe zube, viš kako lijepe. Još imam i piercing, šta će prat zube, šta ću ja sad onom četkicu, to sve majka priroda dala, ona četkica, ono treba sad zube tu da polomim, jebem ti oca, kako možeš to da me pitaš? Koliko puta perem kosu, stvarno misliš da perem kosu, pa ne bi bila ovako lijepa, ne bi je stavljala u kapu. Ovako sam moderna, cool mačka, šta perem kosu, šta se kupam, da se kupam koliko puta u nedelji ili u danu. Jesi ti normalan? Pa ne bi imala vremena za školu, ne bi ni za šta imala vremena, ne volim se kupati, onako svi ljudi oko mene smrde, uđem u onaj autobus, jebem u oca koliko smrdi, kapiram da se niko ne kupa, tako još kad sam bila mala, sad ne volim se kupat, ne volim, uđem 2 put mjesečno onu tuš kabinu, joj što smrdi, ono sve, kako se to ljigavo sve, onako joj, skrenem se ja tuširat, onako, voda hladna. Smrdim ja, smrdi tuš kabina, joj jebem ti oca, a ono, ne, noćna mora za mene. Uglavnom, nemoj me takva pitanja pitat, jebem ti oca, da se sad ne svađamo, ne volim se kupat, nemoj me to pitat, jebem ti majku i familiju, ne volim. I smrdim, i ti smrdiš, priznaj, nemoj me pitat to, i nije zanimljivo uopšte, nisi duhovit, znači jebeš kevu koliko nisi duhovit. O sunce ti, jebem. Nemoj me pitat to. Šta radiš u slobodno vrijeme video? Bacam petarde. Leče taka i biciklerka, osjećam kako je na